คะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับกรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องเมื่อเปิดที่เก็บของในศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ผู้โดยสารที่จะลงที่กรุงเทพท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 18 ผู้โดยสารทุกท่านที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยกรุณาผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรที่สนามบินสุวรรณภูมินี้สำหรับท่านที่จะเดินทางต่อไปยังเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตหาดใหญ่กระบี่หรือสมุยพิธีการศุลกากรจะประทำเมื่อท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางแล้วการบินไทยและกลุ่มพันธมิตรสายการบิน Star Alliance พร้อมทั้งกัปตันสมเกียรติและผู้ทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened, your mobile phone and electronic devices off until the fasten seatbelt sign has been turned on. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and all the passengers from possible injury. After getting off in Bangkok, please collect your baggage at carousel number 18. And all passengers entering the Kingdom of Thailand must clear immigration and customs at this airport. But for those continuing to Chiang Mai, Chiang Rai, Phuket, Hat Yai, Krabi, or Samui, custom clearance will take place at your destination. As for passenger with flight connection, if you already have a boarding pass, please proceed to the departure gate. Otherwise, please check in at the transfer counter. Thai Airways International and Star Alliance together with Captain Somkiat and all the crew would like to thank you for flying us and we look forward to seeing you again. สวัสดีค่ะ Kudos, ladies and caution.